To pini neli nangtum aphan nangpachiniji alam lake, ahokpet abang ke hedi la APHLC along hedi aphan kapaphuk dakji abidi lake Kursing Timung helo, chinilo bo. La Kursing Timung pu amonit abang ke prekpik kere hedi, laso kere ke J I Kathar chinidunde. Pen J I Kathar aphan ta paluthu vogi Kursing Timung ke. APHLC pen kere nai ke Kursing Timung helo. Kere pusitame lake arlo ke khei noi abang. Pijo pijo abang la APHLC aparty ke hedi pachiphri phunji la Kursing Timung kemang ke. Non lang un jo. Aryan Timung, Rita Kramsapi, anparke Kong Rongpi atum abang ke phlung thailo, lahai kephlung ta la Kursing Timung karvo ajoine lo, lasi laphan riho pusi pu. Lake an kahai nolo seme laphan ke J I Kathar aning chedokpik. Athe pi apotlo pulote J I Kathar along lake chepabihek. Mane alam kroipik, J I Kathar alam kroipik Kursing Timung ke. Kroipik pusitame arlo pen ke hedi kechut soloklo. Chini ma, chini ma. J I Kathar, APHLC president, nangli seme chechininon. La Kursing Timung aphan si sor phlot ni APHLC pen. Jongsi laso Kursing Timung aphan sorse pulote mo ke nangliphan ta pitong ne klemji ne, aphrang aphrang alam. Laso amonit aning arlo prekpik kamatha. Non theklonglo bo jo, di. Chuduhui si ke APHLC aparty ingtangpiklo. Kong Rongpi, Aryan Timung, la leader leader atum seme damdelangso ke. Halaso ateng pute non MLA lake vote si hangjok phlot pu lake. Amethang si vote vangveret, vangveret pu ken campaign kedam ita kam ilo. Seme la Kursing Timung karvo pen ajok non lang. Aryan Timung seme HSDF asong nangsenglo. Kong Rongpi seme, konat ne party dunthai dunthailo. BJP lo ne, kopi ne, thang chinidunde. Seme APHLC party pen katlo. Pen Rita Kramsapi seme katlo. Lapen non abang ke ako Angtong Engti aphan seme, nangliphan kopi piseng thanlo. Kechut, nangkechut soloklo Kursing Timung ke. La Angtong Engti Kathar aphan seme pasor thu phlotpo. Ahok ahak Angtong Engti Kathar aphan si nangli APHLC aparty pen sor phlotlo pulote lake chechinino, laso party ke aphrang damdelo lapen chingthur nelo lake. Ko hai si hai nelo Karbi Anglong ke. Lasi number one la riho aphan si nangli phlung vek nangpo. Kiri prekpik prekpik kuli nangtum seme lang-o. Kursing Timung pupu hedi. Jo. Ahok neliphan than nangpupe he. Neli pen chini ta ave, lapen alangli number ta ave. Thang chini ave nelitum ke. Seme alangli lam kaningje prekpikpik. Amatsi neli seme ning chekhang-e, ning kejangje pen amatsi neli labangso video selamlo. Pen labangso video alangli along, Kursing Timung along pachele tha. Pacharju sinang. Lake ahok alam lo neli kaningje. Jongsi nangtum bisas se pulote nangtum Facebook damnon, inut banghini video upload ji. Hala dak le nangtum arju-iknon, komatsi kechok kechokche ma. Lapen APHLC party pachephri phunji abidi komatsi klem ma nangtum chini dakpo. Ahok, leader mesen, J I Kathar mesen, Aryan Timung ta mesen, Kong Rongpi ta mesen, Angtong Engti ta mesen, seme la inut ajok, karvo pen ajok, non ke chephri phun. Aryan Timung seme non ke HSDF seng thu-etlo, bang non ke party kangtang thuloklo. Jo. Ke non MLA ta latum ke thurdun thulipo, MLA ke hala HSDF ta anpare APHLC vote thakdun thulipo mati. Jo. Anpare ano se rem thulipo APHLC atum ke. Lapen arjan seme larthu voi ta thek. Aphrang tos arjan, lapen aphi ke napit arjan. Lapen non MLA election me kopi arjan nangkeklang ne. Lake chinidetlo. Lasi neli kehai J I Kathar aphan choningrilo. Nangli hedi la Kursing Timung pu amonit alam nangli arju-edetsi me. Jongsi arju pote lake nangli phu gorom detpo. Lake mo APHLC party chitur phun pu. Lasi neli labangso video pen nangpachini-iklo. Kardom.